Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kembali lagi bersama saya Razak Faris Maulana. Dan saya Sanksi Parahman tentunya. Betul sekali. Sekarang kita ada di Kampung Mahmud. Oke. Kalau misalnya kalian ingin tahu keseruan-keseruan kita, ingin tahu tentang keunikan-keunikan di sini, kita bisa langsung saja lihat ke dalamnya bagaimana. Oke, udah gak sabar kan pasti? Oke, langsung saja. Sahabat Traveler, sekarang kita ada di Kampung Adat Mahmud. Betul, Ya, Kampung Adat kenapa Mahmud. Ada adatnya karena di sini menjaga Tradisi dan budaya dan tradisi Betul. tradisinya. Betul, Gitu. betul, Nah, betul. sekarang kita ada di salah satu akses menuju makam Karomah Syekh Abdul Manaf Mahmud, yang dimana beliau merupakan salah satu tokoh gitu ya, pendiri Betul. juga dari Kampung Adat Mahmud ini. Tapi sebelum kita ke akses menuju makam, kita juga ini disuguhi dengan berbagai macam mungkin di pusat oleh-oleh ya Bang. Ya, pusat-pusat oleh-oleh di Makanan sini. tadi. Terus juga ciri khasnya di sini ada gepuk Mahmud. Gepuk Mahmud, betul Proses banget di itu. sini, dipasarin juga di sini. Jadi tidak sampai keluar. Berarti cuma di sini aja gitu. Ya, cuma di sini aja. Jadi kalau misalnya nanti ada gepuk Mahmud di luar, berarti itu bukan ori. Wah, kacau. Itu yang jadi ciri khas itu yang jadi sangat unik di sini gitu ya. Diproduksi di sini, iya, iya, dipasarin juga di sini gitu. Nah, Keren, selain keren. makanan tadi juga kan kita udah lihat banyak Ya nih. tasbih, parfum, Betul. peci. Gelang juga kan Betul, sini. banyak gitu ya. Banyak macam-macamnya kayak gitu. Oke Bang Rajak, setelah kita tadi melihat-lihat makanan dan juga Betul. pusat oleh-oleh gitu ya menuju ke pemakaman yang nanti sebelah sana, kita juga di sini ada Masjid Agung. Agung Mahmud. Pastinya ini Nah, tempat pusat ibadah gitu ya dari masyarakat setempat kayak gitu. bagus ya. Dan ini uniknya kayu ya. Kayu nih. Masih kayu gitu ya. Nggak ada kacanya Yes, gitu. yes. Wah, ini pasti adem banget sih dalamnya ya. Kita masuk aja gitu kayak sambil sholat zuhur ya. Boleh, ayo. Oke teman-teman, dekat tempat Tuh. أشهد أن لا إله إلا الله. udah ngelewatin banyaknya Makanan, terus tadi oleh-oleh. terus tadi juga ada Masjid Agung Mahmud gitu ya. Kita sekarang kita sudah nyampai di salah satu pusat gitu ya, pusat yang menjadi ikonik di Mahmud itu yaitu makom Syekh Abdul Manaf Mahmud atau bisa disebut juga Eyang Mahmud gitu ya. Tuh, jadi ini jadi salah satu tokoh pendiri juga, di mana jadi asal mula ada Kampung Mahmud ini berdiri. Juga banyak tradisi-tradisi ataupun amanah-amanah yang diwarisi oleh beliau ketika masih zamannya kayak gitu. Oke teman-teman semuanya, di Travel ini kita bakal bahas sekilasnya sejarah dengan nanti salah satu narasumber yang memang asli orang sini juga dan tahu pengalaman sejarahnya. Pokoknya jangan sampai kelewatan dan tetap terus di Travel Lila. Dil, sahur. Dil, siapa? Dil. Tuh, Dil. Itu, apa tuh? Mana sih? Orang hilang, Dil. Ah! Aduh, astagfirullah. Pesan air 200 gelas. Dia pesan air, Dil. Oh!
lagi. Bocor nih. Cairan tubuh bocor emang bikin horor. Kurang ion bisa dehidrasi. Nih tanda-tandanya. Catat Pak. Bibir kering, badan lemas, dan kulit pucat. Terus gimana? Pokari sweat saat sahur, jaga cairan tubuh. Utska. Kembali lagi bersama saya di program Travelilah, di mana kita sekarang sudah bersama narasumber dari Kampung Adat Mahmud. Mungkin monggo Pak perkenalan. Perkenalkan, nama saya Idik, mungkin di sini sebagai ketua RW di Mahmud ini. Mungkin saat inilah sebagai wakil dari sesepuh. Kebetulan Abah Hajinya lagi ada acara di luar, insya Allah lah diwakili sama saya. Oke, siap Pak. Mungkin lebih akrab Pak, mungkin kita pakai bahasa Sunda ya Pak. Boleh, mangga. Kita ngobrol sedikit-sedikitnya gitu Ya, Pak. mangga. Ini. Oke Pak, siap. Pak Inten, kita langsung ke Sunda nih teman-teman. Karena Kampung Mahmud juga dari Sunda dan Bandung gitu ya. Iya. Oke. Siap Enten Pak, awal Enten latar belakang dari Kampung Mahmud itu atau ada penyebaran Islaman apa Enten Pak? Mahmud Sapartos. Janten numutkeun carita atanapi cerita ti sepuhnya secara turun temurun kapungkur saya ambil manap anu memang ajeuna teh sebagian ti keturunan Sesrip Hidayatullah oge nya ti Cirebon. Nah, kalarasan ajeuna gaduh tugas dan ya ari turunan wali manya otomatis tugasna ge penyebaran agama Islam gitu. Di kisaran abad 17 atau 18 gaduh tugasnya tadi wilayah ieu tiasa disebut Bandung Selatan ya. Nah, karasan kapungkur gaduh petunjuk nanti kedah calik atau nanti nyalikan ieu tempat waktu sarita tempat ieu teh sanes tempat anu layak lah maksudna teh berupa rawa atau napi kapungkur menyebabkan teh mel sanes daratan gitu atau napi saur sepuh teh mah aya menyebabkan bahwa ieu teh tanah jajantenan maksud jajantenan teh nya sanes tanah tos kieu gitulah aya proses walau alam prosesna sapertos kumaha gitu menurut carita ti sepuh mah kapungkurna ieu rawa atana mel engke oge tangtos uih deui kana rawa atana mel di akhir mah kurang lebih seperti itu asal muasalna. Pak saterasna Pak Enten Pak naha ataupun kenapa gitu Pak Kampung Mahmud ieu teh dianggap istimewa gitu Pak. Jadi banyak pengunjung ataupun tradisinya kuat gitu. Ya.
tina keistimewaannya sebagian tina keistimewaan sementawis dina masalah tempat heula nya tempat Mahmud alhamdulillah tika pungkur dugikeun ka ayeuna istimewana teh naon lokasi biasa disebat dikelilingi ku Citarum gitu nya namun dugi ka ayeuna alhamdulillah cai Citarum ageung sakumaha ageung oge ti acan kantos dugikeun ka kabanjiran eta teh euih deui kana dongeng sepuh kapungkur bahwa Mahmud mah taneuhna taneuh jadian lah masa jadian teh dinten cenah aya istimewana teh bila mana cai naik iring naik oge janten cai naik sakumaha naik oge moal kabanjiran soalna ibarat di kolam apung gitu nya secara logika mah gitu kita menurut cerita ti sepuh keahengan pengen setelah apa gitu Pak kan tadi diwarisi do para waliullah dan sengit tawar benten dan sebagainya macamnya gitu Pak. Nah seterusnya penginten terkait ajaran Islam itu Pak anu diwariskan penginten ku sasepuh kapungkur atau napi aya penginten amanah anu kedah dijaga teh penginten sapertos kumaha Pak. Nah amanah dugi ka ayeuna bahkan ku generasi-generasi dugi ka ayeuna sesepuh ayeuna tetep ngawasiatkeun atau napi ngamanahkeun ka turunan boh ka murid tetep we kade ulah lesot ngaji kade ulah tinggalin sholat sakitu lah enten maksudna naon memang karaos ku ayeuna useueurna ruang riung dina tolabul ilmi nya bade di mana wae lah bade dina gebyar eta napi naon lah ku ayeuna namanya disebut tablik akbar gitu ya atau napi bade acara rutinan tiap wengi naon gitu nya useueurna ruang riung ngabahas ngaji seueur manfaat nu katampi termasuk kanggo bekal kahirupan oge gitu janten rengkap paripola tiasa nuturkeun caplak hasil ngaos mah gitu nya hasil ngaji mah gitu janten urang teh upami bahasa teh malah henteu lepas-lepas ting lah sakumaha urang hirup bolokot ku dosa kitu kieu nya alhamdulillah aya pangenyet gitu. Alhamdulillah sakumaha ibaratna bahasa ripu sakumaha ripu oge dari di dasaran ku ilmu mah nya alhamdulillah aya we gitu jalanna teh pangenyet teh Pak aya pangenyet bade ibaratna bade ngalakukeun dosa aya pangenyet gitu jantan rumaos itu kan mohon gitu aya kesadaran lah di urang anu tos memang tos ditanamkeun ti kapungkur soalna da alhamdulillah di lingkungan ieu ti kawit murang kali ibaratna lah upami bahasa di sekolah TK gitu nya SD SMP dugi ka saderasna nyati mulai anak-anak dugi ka remaja ge terasa diusahakeun aktif dina bab ngaji. Oke Pak, Panten tadi mah sekilas tentang latar belakang sejarah. Tadi Pak Panten abdi tertarik berkawis di kawit TK dugi ka Pagungna gitu Pak nya. Kedah aya bab ngawasna gitu Pak. Nah, apakah memang ada kurikulum atau misalnya cara mendidik masyarakat ataupun para sesepuh di Mahmud untuk generasi-generasi agar tetap menjaga tradisi gitu Pak dan pelestariannya. Anu katinggal atau nabi nu kaalami lah kealaman gua abdi pribadi ti alit istilahna orang tua mah purnya bahasa pur maksud pur di dieu teh sanes teu nalingakeun. Dan mulai aya di anak-anak lah usia 8 sampai 10 tahun. Dan si anak teh dilepaskeun we ngiring ngaos pada magrib lah. Lumrahna nya, lumrahna pada magrib da di tiap wilayah. Contoh di Paliwetan ya, Paliwetan aya tempat ngaji. Nyata anu aya nama si anu urang kali nu ngaraosna ti kawit anak-anak dugi ka dewasa aya gitu. Janten di dinya mah di masjid teh rame we. Rame anu ngaos, anu main-main, anu naon gitu nya. Janten maksud pur teh di dinya. Pur nu penting si anak-anak aya kegiatan di pengajian. Nah, dewasa sekedik tergantung lah hanca-hanca atau napi tingkatan pelajaran. Misalkan ti mulai non sebatna teh akil baliknya atau napi ti anak-anak diajarna teh ngahejat teras narabas terus sesuai usianya tuh aya dewasa
tos remaja majulah karena kitab gitu. Upami bahasa di dia mah karena ilmu nahu sareng nusanesna gitu nya. Terus diajar maca kitab anu kuning lah sebagai kitab kuning. Nah, tadi disesuaikan sareng kemampuan masing-masing anak. Berarti ada peran penten Pak di tokoh-tokoh penten Pak. Ageng pisan peranna ageng. Tokoh-tokoh kanggo mendidik sareng ngajaga gitu nya. Iya, ageng Tradisi peran. atau napi pendidikan keislaman itu kan yang sendiri di kampung Mahmud. Dan Pak salajengna abi teh tadi teh sareng nu sanes teh ti kawit lebet ka Mahmud teh ternyata bangunan-bangunan Mahmud teh masih seueur kayu ataupun rumah-rumah panggung. Nah, mungkin Pak bagaimana tetap bisa menjaga gitu Pak lingkungan itu Pak atau napi kebersihan ataupun memang disebat nate identik itu Pak nya identik jadi ciri khas gitu di Mahmud teh masih bumina bumi panggung atau napi masih kayu-kayu tanya itu Pak ada sejarahna atau napi memang warisan gitu. Ya eta mah upami ti kawit sejarah mah memang sebagian tina sejarah gitu. Sebagian tina sejarah bahwa kapungkur sebelum anak memang anjeuna terus jelas lah hari seorang wali mah mungkin sanes anti kana duniawi gitu nya. Janten masihan wasiat ka turunanna teh janten ulah sampaikeun ka condong karena duniawi maksudnya tuh ulah hubud dunia lah itu bahasa ieu mah sanes artina ulah nganggo dunia atau napi ulah beunghar lah sanes kitu. Janten diusahakeun rengkat paripola sehari-hari kebiasaan sareng sanesna ulah terlalu condong karena kemewahan termasuk dengan masalah tempat tinggal oge diusahakeun rumah anu sederhana apa adanya gitu. Dan memang seueur sejarah anu berkaitan sareng rumahnya mung sebagian kecil eta lah bahwa aya anjuran di taruhun oge bahwa urang ulah sampai ka terlena ku kemewahan. Contoh paling dekat tempat tinggal ulah sampai ka mewah. Nah, ku zaman sapertos ayeuna memang kendala oge eta suatu tantangan oge sebagai pengurus atau napi sesepuh. Aku margi ayeuna memang tiasa disebat sesahnya sesah bade mertahankeun hal-hal anu memang tos diamanatkeun ku taruhun sapertos dina rumah paling sesah ayeuna makana paling ayeuna anu masih aya atana pi anu masih dipertahankeun teh sebagian besar hungkul sebagian kecil hal misal ketina material diusahakeun ayeuna ulah sampikeun ka teu aya pisan unsur kayu atau napi bangunan. Jantan eta teh jadi unik menten banyak abing sanes orang dia tapi pas lihat pas ninggal di daerah Mahmud ternyata masih tradisinya masih tradisional Pak Pak. Nya masih aya lah peninggalan sebagian kecil peninggalan alhamdulillah kalebet masih seueur. Bumi anu kapungkur gitu sapertos biali bangunan kayu. Enten Pak terakhir Pak. Jadi enten hoyong terang perkawis kesenian atau napi makanan khas itu Pak di Mahmud itu aya naon teh Pak. Ari kapungkur mah memang seueur lah. Dina segi makanan seueur, cuman dina waktu saeuna memang anu populer nyata gepuk Mahmud. Nah, maksudnya di dieu mungkin karena segala rupina didamel di dieu anu gaduh resep ramuan asli di dieu didamel di dieu terus dipasarkeun di dieu oge gitu. Makana teu ngagaduhan cabang di mana oge sajabi di dieu. Janten eta nilai plusnya diproduksi di Mahmud dipasarkeun di Mahmud oge gitu. Aya cabang di sanes eta. Eta dina makanan memang ayeuna sebat populer. Nah, sajabi eta dina bab kesenian kapungkur masih termasuk aya seni kenang penca oge aya gitu nya. Nah, pami ayeuna mah paling anu dianggap populer we nyata seni terbang gitu. Pami kapungkur seueur kesenian nu sanesna termasuk kegiatan remaja kapungkur satu acan masukna zaman milenial ayeuna seueur lah kegiatan contoh seperti dina bab kesenian
saja berarti kenang pencak kan diajar jurus sanesna gitu nya seueur kegiatan-kegiatan oge. Nah upami ayeuna paling anu populer nya seni terbang kalarasan memang di Mahmud aya sejarahna kapungkur termasuk dina terbang oge aya upami bahasa ieu mah aya tepak lah. Tepak memang identiknya atau napi identitas di Mahmud tepakna sapertos kieu kan seueur versi-versinya termasuk grup terbang oge seueur grup terbang anu mah ciri khasna teh tepakna kieu di Mahmud mah kieu aya ciri khas eta alhamdulillah ayeuna masih bertahan termasuk si grup anu aya di Mahmud oge ngadamel kursus-kursus atau napi buka bila mana aya anu hoyong belajar dilayani oge. Sarang painten pamit tepat mah majeng oge panji di media sosial painten panji. Tah gitu ku ayeuna mah memang. Painten nu populer teh dina makanan mah gepuk Mahmud itu Pak. Asli Mahmud, diproduksi di Mahmud, dipasarkan di Mahmud. Kayak pami kesenian mah aya populer paling terbangan Mohon anu masih bertahan tur populer teh. Siapa painten ti abdi hatur nuhun. Sami-sami Atas nampi silaturahmina ka dieu sareng hatur nuhun oge atas berbagi cerita dan pengalaman tentang kampung adat Mahmud. Mudah-mudahan lah sing ageng manfaatna aya. Dan Pak yang terakhir yang pesan-pesan Pak untuk anak muda. Ya paling pesan kanggo anak muda mah kumanya sapertos orang tua anu berpesan ka abdi oge. Enten ulah kumanya sibuk sakumaha sibuk ulah dugikeun ka ninggalkeun salat. Sibuk sakumaha sibuk ulah dugi ka ninggalkeun ngaji gitu. Anta eta we salat sareng ngaji gitu. Insyaallah upami teu lepas eta bade keadaan sapertos kumaha ge insyaallah salamet dunia akhirat. Aya panganjet teh gitu banyak. Oke, mungkin Pak deui hatur nuhun itu Pak atas nyarengan abdi sadayana gitu nya. Oke, teman-teman semuanya tadi kita sudah berbicara tentang sekilasnya sejarah, terus juga kesenian, tradisi ataupun nilai budaya yang sangat kental dan sangat kuat sampai hari ini di Kampung Mahmud. Semoga kita bisa mendapatkan hikmahnya dan juga bermanfaat untuk semuanya. Terima kasih untuk teman-teman semuanya. Tetap bersama Travelillah. Jangan sampai ketinggalan di episode-episode berikutnya. Cantikmu menggerakkan perubahan. Cantikmu menggerakkan sesama, memberi manfaat bagi dunia. Cantikmu menggerakkan langkah masa depan. Cantikmu menggerakkan keberanian. Dengan kolaborasi ahli lokal dan global, Wardah hadirkan inovasi halal green beauty agar cantikmu bebas melangkah, bergerak membawa manfaat. Wardah, beauty moves you.
sahabat Travelillah, sekarang kita ada di Kampung Adat Mahmud, di mana Kampung Adat Mahmud ini ada tentunya pasti ada pendirinya. Yang pertama ada Syekh Abdul Manap Mahmud, atau lebih sering orang sini lebih sering dibilangnya Eyang Mahmud. Juga ada Syekh Zainal Arif Mahmud, juga sering dibilangnya Eyang Agung Mahmud gitu. Jadi ini berdiri sekitar 15 Masehi gitu ya, tapi pasti ada beberapa versi yang lainnya yang menjelaskan tentang sejarah terkait Kampung Adat Mahmud ini. Nah, selain tradisinya yang sangat religius, Islami dan lain sebagainya, di sini pun ada keunikan tersendiri, yaitu tidak lepas dari makanan dan keseniannya. Yang pertama makanannya yang sekarang lagi populer ada gepuk Mahmud gitu ya. Jadi gepuk Mahmud ini itu diproses di sini, juga dipasarkan di sini. Jadi tidak diperjualbelikan di luar. Tapi kalau memang pengunjung ingin gepuk Mahmud, jadi untuk diperkenalkan hanya di Mahmudnya saja. Yang kedua ada seni tradisi terbangan, yaitu seni musik Islami yang mungkin nantinya sholawat itu diiringi dengan diiringi dengan musik-musik alat terbangan itu ya, yang nantinya bentuknya seperti kendang gitu ya, seperti gendang gitu. Juga identik dengan qasidah buhun disebutnya. Nah, buhun ini tuh lebih ke nada-nada sesepuh gitu ya, atau di sini sebutnya karuhun. Juga tidak lepas dengan pendidikan karakter keislamiannya gitu. Di sini juga setiap warganya dari TK sampai disebutnya sampai besar lah gitu ya, dari TK, SD, SMP secara akademik itu setiap maghrib itu pasti ada pengajian di berbagai wilayah. Tidak hanya di masjid saja, tapi di rumah-rumah gitu ya, juga di tempat-tempat majelis itu ya. Jadi tidak terpaku di masjid saja gitu. Untuk sahabat Travelillah, jangan lupa dan terus saksikan Travelillah di next sesi. Oke, terima kasih banyak teman-teman yang sudah mengikuti kita perjalanan dari awal sampai akhir. Yes. Oh, tadi kita juga udah keliling kampung adat, terus abis itu ngeliat oleh-oleh juga. Akses ke makamnya juga, betul. Mungkin kita sekarang mau ngopi-ngopi dulu dan pamit juga ya. Terima kasih banyak teman-teman ya yang sudah mengikuti kita sepanjang hari ini. Oke, saya izin pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.